tegelikult on niimoodi , et kuna need noored on nii fantastilised , tugevad , siis ma tunnen ennast nagu uuesti nagu koolipingis . ma ei tunne üldse , et ma oleksin nagu vanem ja küpsem inimene , vaid ma tunnen rohkem ennast nagu saamatuna . jah , ja kui ma neid noori mõtlen , Germo , kes ju käib 10. klassis , kui ma ei eksi , niimoodi alles lõpetanud põhikooli . Mika lõpetab hetkel kevadel 2017 lõpetab gümnaasiumi ja paar aastat on gümnaasiumi lõpetamisest Ingridil , eks . niivõrd sellised noored inimesed , no verinoored isegi ju võib öelda . no mina mõtlen seda , nii sellises eas inimesed , kui mina olin selleealine ja mina ise . nii küps küll ei ole . no jumal hoidku , see on öö ja päev . millised küpsed inimesed , mõttemaailm , kõik see eluvalu ja maailma tajumine , et seda on lausa fantast vaadata . ja nad on nii , nad on lihtsalt head . ma ei osanud , nad on head , nendega on niivõrd tore koos teha . me oleme siin kõik ühesugused näitlejad . väga head partnerid . laval on niisugused küpsed partnerid . laval on 5 näitlejat , võrdväärsed . nii peabki olema , ansamblimäng . Nende omavaheline läbisaamine ja nende oma naljad minu meelest annavad proovile nii palju vürtsi juurde , et mõnikord ei saa nagu ise naeru pidama , sest et nemad nii-öelda nagu naaklevad omavahel , aga tegelikult nad teevad nalja . ja ma arvan , et nemad näevad nagu meie puhul ka sedasama asja . ma vähemalt loodan , et nad ei arva , et see on päris , et see on nali . no juba vabal ajal on selles mõttes hästi tore nendega , et neil on nii palju kogemusi , millest nad räägivad ja see kuidagi no see tekitab selle tunde , et tahaks ise ka olla kunagi see , kes räägib umbes jaa , siis aastal 2017 me tegime sellist lavastust ja oli nii ja nii naa . Nende jutte ja neid kogemusi on alati hästi tore kuulata . ja muidugi professionaalide teed on alati kõrvalt hea jälgida , sellest ise õppida .